dia ke buto khai. Ipra mo thasong sini jengno buto khai mani kai borong ni mongya kami wo BJP na bo khai dia pu IPF na bo khai dia pu TPM na bo khai dia pu Congress na bo khai dia pu borong mongya kani wo kono parti na ipra mo khai dia kono parti na meeting khai dia pu ai dia jengno ni mana khai jengno akraman khai jengno hita khai dia rani khai ro jengno do ma ro goi buto khai dumfra sipra khai chini mai do to kha tumai bin ha borong buri rong no mani ro khai pe re buri rong no ba ko khala ba sabai borok borong ni thani tipra ma tharon thani buri chala krai borok buri na bo hai ne bodra borok sagai bo sarok phan tang nai be buri ro borok dumfra soi to re borok khai borok borok ni to musaya ya ka ya khotan jora wai sa bo hai ne 27 tari ko buri rong na rep khai nei hunoi borok bodra bo khai bo sak tang kha ta bo hai buri rong na borok rep khai nai bodra borok hongui borok ko sin sagai to la thako to Bode ata ama rasniti ni ama kungsi. Jengno buri cara jano na hati khayo jengno borok buri rong na bo asin khola bo saba saba borok jengno ama otasar khayo ama hongo sago te borok jengno masa thona je sana je hinsa borok sing jengno ipra mathani production maharaja ha ni bubagra hi baba ta phema ba bohai ke je borok ni ipra matha thona borok sikkaro bono ang product no kaisa bono ama sengan musunggu Amada khasa khasa bulai to lagi khasa mana lagi buri cerai kubang mana hai kata family na bori jawab borong jawab borong thani asung jawab borong akrom khai borong bunya ber ma hai ke si cholai tong borong